Latola mahinale hinale tandoale jaba dongolu marile. Wala da teminen do antunye tonoro bla sidale do. Membele kumadi men yibla tonoro. Amra anyafo nyeshema ma. Anko tonoro bla yalo abumbune ani I ani A. Anna kamulo na la siya fonyonko toro nyasusuka. Koni kungurundo le parala alukansa. Ikomi le ani lu. Ulan kodonyo lumtusa ulle ye nala yelema siamandi. Angongo ayitala Kenya siamane ma Kenya ulu amra siamanya foro bitani anye alulu na doni anana doni. Ambaringe bela de membra sekado utuma ni masedo na ufe ye ifarfera ulela ili hakato ka ila teleba la sa ka lamene ko wala ila bulungule na sa kabanka lamene ko ka mafle nala sona idisedo na iniche. Otemingo akuko a nanina kamazron a tala nyashama ne ma bokoni nanina ni ko kaben toti laban Kenya ma labrado wala mafa toti laban Kenya labrado wala mafa okoro mendi yalo amra fo ali koroma iba toto labrane ni furuba tole yalo ko anya afone mafili fedile dawri bo article te amulo ngoro mendi maloni mafilida kuni kamasirele ulu noroblala ikomi kamasirele ulu noroblala kora ni ka furuba to men labane kan labrama ukorole kafoko umafline ne wati wala ni don ka alabane mafama ukorole kafoko amalone ne wati wala bo mafadu ni malon faida alukuma kodo yele manale bo ni ko murumaye ani murumaye yalo tekleni chairmana ani chairmana yalo utekleni ukorale kafoko anna kuma lukodo yele manale kaben Kenya ma ukoso kamasire labra na mafa fuka jantu kado le bon na fajiri ala andi kuma nyoni anni nyonte kuma do nyama basi de bo alabra bang ambe hakli do na ala be kuma li dema kunna banda tula sebelima yalo ukorale ku ibi la kuma kane to ko sebe kono nima laboratal labra oro ka mafatal fana mafa ukorale ka boko ila kuma di mayele makaso ima da bakama oro fuka jantu kado le ako loka ko tonor bla oro tonor bla itala fana kabe ile mambali ani ile manna tra demando tra demando saba minu termine sisen korole yalo anye asra sinya nanna lone saba folo menu termine sanfe anga menu ke kuna sinin kwa wanu kwa nuko woni anka ato norobla nanka to norobla lukorosi wuldo anda ye albey labana kamasrilu dodo kilenima ukoro kilen kamayele wala kamaji kilen kama fa amante kan labra koni kaben anna kangwe kran la noyama fo anye alonne menu labaye nyaklema kada ukoro men tayele mana kullo nyaaw kan ukoro men tayele mana tew anyu lo lisi mbaro bake ani la frère ul tafan fala men yele mana sa ka ul ma frère sa ka ul yele mana nyame ka kawlo ani men labaye yele mana ko ul fana yele man kun ni alu yele man yorolo wadu yele man kun anal yele man yoro nan ko long udan lafiya la kunyaro o bake amba ke sibeli kala ante ani flike ubuluma andi yele manalu masre lolo nena ka yele mambalilu bananto sa okoro anna yidalin no sa adiseno yalama meni yele manadi ani ulu masre lolo nena utuma meni yele mambali de kolu sibante lolo la yo aida to nyameni yele mambalilu ni lolo ma yele manalu nanka wala ni mafle andaye kelenya ani I ani A yalo we blala kumala gire kelen ay ne blala gire tonoro akumanyo kelen ay ile an kumala gire kelen ay ne blala gire tonoro ay ile fola akumanyo tonoro ani me ay kuma kamen fe ay A ay uri fola gire tonoro
ibo fancy ulutene kadaw ultayela mana ukoro o simra bwaro o simra bwaro afo fana ka foko yalon ni fana ye siyala ne wala kuru yala wala jama yala ukoro meni siya fala wala ka kuru fo kumala kelen tono blare ko naka fodron ko yalon kabra ke kumala kelen kumala kelen ale kuru meno yobe anu ye nyamen kani ambe krana date ni do ye ne wole ta dango nye krana maban krana flo matla krana flo ni umfo udaira ko ambele we oro iba unne tumasi yaira akenya nema okoro ani sabani ibole panti udaira la kenya wala tayra bana koni amra lolobla donina amra lolobla donina kafoko alu alu hakdo kafoko alu ani alu alu itulu malo tempo yalo ni ko kafoko alu oye I jamayale andi antulu malo kanya I jamayao halbi alele lasuni ala ka bamra temi u kankoro man kafoko au ukoro kala ka ulabi koni bao doni msaka ko alu ni finge panye atodi akafo mazako ko u kamazro nanga bonko atodi anila nabe adfoko au bo awuro fo kuma nyane duma ukoro le fuka ala kama jila bana nta ko ula kake udi umana wala almana akoni gara nya susuma ake nya ninkan kake alu ani alu ule yela manale muna ni alu kera tumbali iko minni asen ko kon ya ko joye ya ko nele ye jongo nye alu le ko alu nye awle ko ubuluma wala nye aile ko foni buluma kama fale adi iko mi adunya ala alaba na nyame kan kama fale adi wati wala muna kamazro andi se amma kuna manko alu koni ni ko kafo ko almaye kunun krayro wala almana kunun krayro ukorale ale alu di yelma kake alu kake alu awro andi asirata ko alu ba kamasere ye ayi kamasere sodo men glawdi jo yelma nin kumbe le ko bo anko anna kuma do na fura ko yelma ne akoro te yimi sirata wala sirala anna sirata di yelma anna sirala di yelma ate kodo yelma kuma shama koni ni anna kamasere yelma na tron akuma kodo yelma na le awro almana kunu iba fo tron iba fo yoro ro ka ko almana kunu ko korale ibra jamado talafladi bon fangele e kan wole mawdo ko alumana kunu ko ko ga jamado talafladi alumana kunu jama fangele ne godi ko ne alumana kunu ko ko alumu me pera da ne ko alu fo mana kunu ayma akodo dafra ko ne on hakilla kuma fonya ne agbeleman anna kan to le ko mi ni ka français lu maflese e ko mi alu ani alu malla nam silaw dafra ko la bake koni nko fola tablo ma anoma bade alumana kunu ani alumana kunu ali ajate na to ninko ka ko alumana kunu alfenve yana foi mana kunu koni ninko ko alumana kunu woye alufangele ndole mbolo lo na men nya bene men ko so alumeni lolo ne ya la wole ko so ka ko asila ile mana di akamasile ile mana oguloma alufana yalo woye gbere woye jamayale ukoro andi afo mafana nko alu ni tumbalile ko nakara tuntadi andi afonko alu anda fonko alu ale fana la yele mani ku mu mebe wolele bo akamasere abra amra kamasere kurala meni do tekle kamasro alu ukoro meni tia ko ni se ka fonko alu okoro ni ne tumbali di don ne tuntade ko ni ka avoka ni ka alfula bla kumaro edi damfra boyala ka foko alumana kunu ani alumana kunu
pempen ni ataya ulbele ko alumana kunu ko ni ko kan ko alumana kunu ayo min kuru fla le tere kuru be mana kunu nkan wole ma ko nin ka ko alumana kunu kuru fankle ne ko ni ko alumana kunu bele o ni tana tete oro fani o krosi anya jide ilema ni man ko gran ka se haken no ite alna ko dam praboyalte kasro dam praboyalte fifi oro amra sialam ta ukran kaben ani i ani ama laban yeleman bali luni luluma laban yelemanalu sisen yalo anna menu folani foloma menni yalo kelenya ani jamaya yalo we jatin na lamro yomi tumbali ko do mel musa kafoko tunta nenge kafoko kelenya tunta ani i ani a yalo amra temo kan kwa ali tayela mana ko ni ale men wodi ale fana tumbali le medi atumbali le medi atumbali medi boy da ko ne hali bi ele kele ne ko di wala nde hali bi mu ele kele ne ko di ina le ni la le ani akodonyolu sa ilise ka unfo adana sa ilise ka unfo adana okay mako bo ni gongo konkon ila ko joye ila ko ne ilise mako na mako ilise ka ko ko wole na kala nnewo ntewo ubela dene tumbali ko ne afole sa ko wole tuntari ande ahakritoro ma ne ni nde meori yalo amalolo nemblala ukoro alufana tene tumabe oro ni ko fraga ko ile ani ite ani ye ani ile wala ukoro le ufana tayele mana wa nyanen kelen wole fana ma tumabe ani wala ko ko ni afora le sa ko ale wala ate wala ade wala aye ukoro le kafo ni ko do kan ko ale basite ko ni orise fola fana kafo ko ale orise fola fana ko ale orise fola fana kafo ko ale ko son anye ajatim nala iko mi yele manale bo ale le fo ko ale mana ale mana wala ate masenfo wala ade kata onyama andi clitoro ukorale anya wuluja temna ekomi atodi yeremanale lulubla nala ole koso koni ila ko grand semamba ani jatimna semamba elila la kafoka fona nyama ngawde kwa yetene bo mote kangwela dana ijire kuni kan la cross ilale atwa afamen ko utuma kangwelo na lu yewle la dela ko ke asariade wala ulto mema safen nuwa oyo klempe hali ni mema lo sedi ka kalama amoni ambe kumala kuma anyabre ma bala na bla lambe ko nyakle ni ma kuso anye nyom famuna oni amakete kurante nyonya yoko oro jantuno yelemani kodo ye mendia nan konko yelemani wole laban kamasere yelemani kamasere gbededi kodo ka laban kamasere yelema koni ka sirata wala sirala yelema ko tede kamasura amra fo yango ale amra lefo amra ngo ate amra tefo amra ngo iye amra ikomi ile ite ani iye ani ele ani amru bela de remfo be ko ni kala ko wulu fonya wulu ko wulu ni nyoma ko ni kamasere mayira mafio ko ni doni ta ale wala ate wala ade ni ka ala grosi ni sika ko ale wala ate kata o nyama ko yelemani men ko ye kamasere la yelemani ne ko ye ane ahaklito ko laban yeleman bali luni luluma laban yelemanalu yeleman bali ni yelemanalu sa jamaya tunta yala antumra jamaya fo sanfe sisen kuna anka jamaya men fo sanfe ya ikomi ani alu yala amru fo ya yala amru tafo kuni jamaya men jire woni jo yala o koronyo do le fana ani ukoronya do le fana mo ukoronya do le fana ye mo alo hakto ukoronya do le fana ye mo ubera de ne ko magle ka ko manabi wala amanabi anza go mo manabi ubera de ne ko magle ka ko amanabi yala ute yele mana
ani a haklito Kenya woro kuni ka fole misako alu yalon amra alu amru to kelen ta fo ya sise koni afra ka fo ko ango ya sise ka fo ko alu yalo atumbele meni koni atuntale meni ukoro nini yela manaka kenni ukoro kuni mana yela manaka kenni boy ni kan intala be adi do ni tamani sitaro ukoso ayela manaka kemeni ulle fana wala da ni ka ko alu wala ali wala ai wala au ani alu ani ai ani i ani u imana umana aimana almana almana alimana aimana aumana hakilla alu yelema men kana ka alu ni poni labra ni ala ko ko tuntale ko ni ka labra o bala dike tumbali bo jamaya tumbali nu anu ai bo ko mi fente tunala kaban fente tuna ulla kaban ko so ulfana ite kado ko ni do menu fana yani ko alu ai ale kele wole fana ko alu ai ali kamazron menu le kala men ni wala menu le kala men ni ko so ta idalon men ta yele mana yo iba ka wul sibala so kana fili bo men fana yele mana ka lo a yele mana yoro men do dala so ani na wonya fo ma do ton no bla laban yele mambali lu yele mambali akun ton no bla laban yele mambali lu yele mambali akun men ta yele mana mun ko san ta yele mana mun ko son al ta yele mana kun filale ton no bla laban yele mambali lu yele mambali ala men te yele mana ko ba nya fu ngam ko ani i ani a ko mfa nkoro wala ifa ikoro wala nya zo amana amakuma amba ni iwu ni awoye tuma sistema sebel nko sebel lo anya yele nya kele ma da ko kun flale ulla yele mambali wala aflo ya ka ni na boli kele alabara lasia ya fila akoro yelema nyesla nyen saba kundamandoni ankan kel saba nyina boli akoko nyina boli yalo ya sariya faida nyina bota bero wala kurundu nyina bota ya bero watinengele wala hali sungu yirero na fura ko cheni muso tunale fasai mosu ya me wole ko ni mota atise fola ka foko mola dano bo palo no frai ko ko chete muso telo yalo frai hal nan doera o yalo anka ankol kenyina botali wal masiya nya susuka oro nyina bota wo yekele alabara lasia fila akodo yelema nyesla nyen saba bo afolo amra afolo le foni nyina bota afolo meni kumala ni kumanyo to norobla afo ka foko ani i yalon we kumala ni kumanyo le bo ni modala bo kuma fe amra afo ko manko to norobla lu alubla dam na ne mo jere le flo to no yana abla fe mure to no bo an le kumala nyonye bo ne men kumala ni ne klina toye ele fana klina toye do amuro nya fo kodoma nko ye laban ye labra lale nko do no men babla men no do unu be la de nkala man to sukle ne o kodo ni abla ne men no ma fana gada ale fana kan ma fale ni wodo labra ne gada ale fana kan ka labra le o na an kata kurundu ma sariya o ma o kodo le nye ne men jire kumala ni nkilina to anya fo masaka ko mamadi iko mi mamadi o kan labra le o dia bo ya fo fana o kan labra le ta o kodo le ale fana kan ka fo le ka ko muna ka kan labra dala ado tuna fo do kan labra la fefe fo diploma o ko so ya na ko mfa kuna ta ko mfa
afra ko umfa unkoro unde ukoro le labra la foldo fifi tamasitoro bo ifana ufana plane klinator no le bo ne kuma la yele men fene klinator ye fifi klinator fifi na do yankoro ube fana laban ye labra la le tamasitoro ukoro le kafoko atodi ale fana kan labra le ale fana fifi tamasitaro ukoro anda ko ifa ide ikoro anyule mena fasai akawulo ko yalon anka sibele ya kasron atala ko loko ulbe tun kakan kasibe tane ukorole ultun kakan kasibe labarabulo manyanne kan fififi kamasron a fola tene alu amena telefona bawo ali fola tene katun ali klinatole koidala ali klinatole koidala muna ne men kumalani ne mo kuntrule di mo klinatole mvanala o ni fe men grabla ntonoro o fana gane ka labra yomi nto labra yanka bo men laba ye kan labra di asunguma naturellement bo an kwaliye ka fom ko to kano to kolonal ka lon fase ko non propre ni non commun teklede al hakli sirawma ko ni al blaka masladi aluma kadam prabola aflat o ko son ka alu la frère barabloma aluka do damna ke mazukili o to wol ko to minuscule yala ukoro ka kilinatolu ko laban ke sebeden kuma badi sebeden tolu ko tolu ko la ko tute do nyama wala kala iba mo tawle iri wulu sebeden polo la kuma ne anduna kan wojirele na anyina bola ko kilinato na e kano dia buya ko wala brane korole mo mola dane wala brane korole ambe afula teke woro furuba tolu mutusa wala tolu mente kilinatori wulu mafane korole mo fana mola da wo kano tebe ubuloma yala an kwali yango amma kuma se masukili ko ni minisukili ko mawlero kamasro ulo dia braba ne akoro kara wodi ubraba do be na anna kano kaba oro sisen ni altuga anga ketane ko bo albla ne klina wa mungoso kamasro albla ne klina to noro ko ni munena kala almakete ko adali tuntale di kada o men fana kakan ka labra kene fana hal ni Allah kilina ya toyate an keli ko so tuntari atunga ne ka labra fana awro ni ka yoro alute kan labra men tala alute kan labra men tala o ya loro ka foko uye nyina bolli o nyina bolli wule tunde flot kamasro aluto kilen ye amendi aluto kilen ye amendi hakilila aljire nyawla aluto kilen ye amendi uleni bo yalon uka alodu je na uka la braka bo uma boye ne mungoson kamasron uboli yo brata na brabre urani ahaklito ina bolindo no awa ma antes awa flana abara ina boli fola ko ni flana kumala ni kumanyolu toye klina to meni okoro kumala ne men kumala ni ani ne kumala alumen fene alumen turbalna wonno bla ka kan ka labra labra nyala ka ko altungan ka labra ko klina to ko ni ko aluno bla labra balia tonen yene ka alu mafanento tebelido ka alawli alabara la siama ko komi ani fin korote basana adun anya labara kasiya kamasro kumala ye tele bana jire to no bla le fola aba kuma fo ada lambe ajire la mfa nkoro ngori woto du kono mena ntemena nkenen ta aw fola jame gawdi akumala men frate halbi a ide fana fola oro ini unna bara la siya ya jire ma kasro no andi se asebela hadli la bara o tadinya fana bo ko so la bara la siya o do no ya kene ka dinya ka akamasire ulbla bo ka so na fla tene ko alpana kamasire kan na bla bon ukurale ka foko akene ne oro ka do no ya ke ka alon faze ko ka ne kalabra ko ni ka do no ya ke ka atu ukuro ka lawli alla bara la siya alla no ya ma ka almafanen to kuso ka aluke ina bota ludi ko kangbe sebeli
ko kangbe sebe ala problem kama so na le kore nalmu ansalati nalmu asebe sul sinibani oho andi a haklitoro uro amra alu fo wole nyina bolidi fulanani kwa labar la sia wole fana kala alla alma kama seleta bo asabana mutusa akoko ni kumala jamaya tondrobla tun yelemanda ka ala kolonto wala ka ake undi akodo tundi bo ala uro ba unteglemi oho fonya gudale ni okole ko anye ummen fulani jo anye ummen fulani ka ko mfa nkodo na oho ko akele ka alaba labara ko kayite vivi ko ni atun labara la ko ani kuma bude ko tun bese suro na ka nyake oho muna kama suro ngbude a follow ma le ka ko kanto oho abula ka ko kanto ba ni be kanto dole di alu sunguma ekoroba yo ni ma son ta kuma anta akobulu kado aha iko misa elebra dolo ko do la sise ko mendo e illa na faya do ale fara na faya do okuni alle ni wali kaka ayede tise wala iko ma ale ma son wa kuma adu tono bala ele ko misa ko na ma son wali kuma anta to eno o yalo ummen ko ni fona da ambe ka ko tondoro plateau ni aha ora nwo we ka no ko do makele kana ba ulusebenya benen afonya lema afonya na okaka ko na maso ko antatu eno yalo ubene afonya ma fififi okoni afoni sa ko mfa yalo ule benente afonya ma kama so kan labra leula akodo ko todo bla kan labra labeye asebenya drone do ka ake nya uroko anye mfa ni ngoro todo bla men fola de ka alabra belito ko ye sebenya drone do ka alabra belito sebenya ro ko drone ko no te ko korodo atodi ko atodi ko ye sebenya drone do ko no te ko fonya do boko ate undinya susuka kamazo fonya do anya blanco han natreda ka foko asebena mulo ka ko ko ni afonya ye anodo kuma do fonya lema jon asebene nyamenka komi ka se ko mfa nkodo ndone ani aye fola nyamenka afonya o labra ne fefe o kasrondo alabra bali ule sebeli do ro hala alabra bali men sebeli do di ko adabona kamale sebeli ta o etonya o kan ko ni baka fola yani labra fo muna sa ani kanto sa ni ule sepola nyoma ko kanto o sebenya na afonya o be kredi lituma be oho ko ni tondo bla usebenya ni afonya tekni kama so anye amafaballe sebela kuni anye alabra ne fola kaso alabra ne wo wole ajire ba kun saba me ala wole nya fone da ko do yele mamballu tune yele mambali ado kun saba ni duro kele wala ape lira odum be ka akumbo anderi ko ala nyawo kan nko sebeli do ikomi ni be ka akumbo muna bela de ne bander lala amba kazi ko mfa nkoro ndore abeli ngwanza sibete kasro no amba ka fola anye labra le lala okuli labra o test o tebla lala asibetuma oro semba tonro bla menute nyina botarisa okoro mente nyina botarisa ulu kitine yele mani kasan dole bawo alusi yoro lu seye alaban kenyaro o nyaida tofre ako domenu mutusa ni altanyina botari ni ka ye ka foko ulaban teyele mama ulu tafan ule nya fotoni bo ko ye yoro men kumaro we ule ablana yoro men kumaro ke tuntari ana keli tubali kamaso kuma tuntani kuma tumbali korokle dalda alboni nyoma fitnelda korokle dalda nenge alfonya boni nyoma fitnelda kasabu ke kuma de mbake tuni nyona yalo manka menu fodi be nyoma faida kana ulle tentena ko labe nyoma oro kuma de akelena oro manka me ala ani ani dogule tuni nyona manka me ala o tekala kleni o muna o kala dia go ya na kana ko anna kan yi kan kamasre maledi akuma de lusiri ne nyona kuma ya kono frazi kono kamasre ulle la
ako ko tonrobla yelemana lu fuduba tom oro tonrobla menu yelemana tomba dole wulla ko wole fere al fuduba tom de alu ton general o nyina botalu boko ado oro menu nyina bone ulbe ba mbola do o yalo sama kuma ani duma kuma yala amra temini ndokodo ma ngongo kuma de kelen ay dem na kam ma fa ma ke duma kuma atori kan labrama kamaile ma ke sama kuma di wala kamaji ma ke duma kuma di halbe mu tonro blal tuna bo de ngo kuma de do di kiti na la alfana ka bon season sa sama kuma ulumsa atumbali di mafa ni sama kuma de le tonro blal ka foko sama kuma le ko ka foko ale dam la kama yele le ma ale tumbali be la den la ba mafa ne ko mi alu ali ay aw ubetele ura atese bena ye alu kasro ya fe ka fole ki mako amabo tumbele ya fo ko alu wala ay wala ali ay wala aw utebe ni manya fo ko te fo ka kuma dele to ala sedere ukuzo atumbali wo ulle mafana Kenya ninga akoni atundal muzari ko alu ay ali ani aw aw mana wala ay mana wala alumana wala alimana bera de ni sebena muna kama so bila do tuala koni meye tumbali dim sa o se fola ki makwama oni don ka fodo ka atoni do tuala ina men tunala odi o ya ta koro gbana no le o meni doni ta tekre kama so ka ko alumana ani alumana kelente kama so alumana wole global di ko alfoi mana ko ni alumana o ko kuru don ne mana ani se ka an haklito ro kanya oro tamma kumalu alula ba mafane ne tumbaliaro ko na albake tuntadi alabani labra anyanja toro tondro bla yele manalu kuruba tom nyina botalu boko ado duma kuma le bana de bana sama kuma le tafla do sama kuma luta yo mi atumbal di mafa yo alu yalo alu ankalo duma kuma lo kama so bere tondro bla oye ko ni jama yala frala kan ali ko alu ko ayi ko ni finge wala dosoli musa yalo damnani laban be wala dosoli mutu ibala dosoli mutu akto ule kan ko akoye ka ko atumbali kwandi mafa matoro oye unyalema fetala tize koni atunta di labra yo alu atunta odi labra yo alu ona atunta do labra yo mi alu ka se ko alumana alumaye alumatemi alumaso anyo yela nyafla lema anya yela nyafla ma jodi ka ake kamayele labra ne di ni akonda luma kuma denye ukoro imnedi yalon ni ko se ko mamadi ni ko se ka ko mamadi amara temini nya fola ni ko mamadi brete wala mamadi Diallo wala mamadi Sangare mamadi Sangare ukoro jamu ni aye sama kumali ni ko tu mamadi la idi mamadi la ba ye nyaninka ko mamadi ko ni antunga fose ko mamadi ko mi ka ko mamadi Jane wala mamadi Sila wala mamadi Kaba wala mamadi Nabe ni ko fana la prosi ya ilale ka ko ale ke to le fasai ka ko mamadi ko ni jamu men tunala uldamna ne kamaji lema uldamna ko son kamaji ma on ko dondo kamaji flaba nyombe floma le yele mana abaka yele mana ay kala jide sinale o yani ya ko mamadi ya ko mamadi anna kan wonya lo mba o sega kelimpe wole ye alu na fura ka ko alu
ko alu yalo anyo jatilale ikomi atumbali fetola o ni atuntale oro adike kan labrale ko alu ko ni aba foko alu ni samapma narako ikomi alumana wala alu mapma wala alu alu te afe wala alu sera yoro alu sera du kono alu sera yoro kwa o kono kamaile bana alu dito anyama kuna anya jatimna ni atreda kafoko ale alu kelimpe no ko kamaji lena ne ali ko alu koroke wala alu fa alu nada wala alu tamida a fele dron ka aida ayile mana ka kenya men kan tebeli do wole o kodo alu me anna alu men vola duma kumale ala duma kuma ya okoson ni tuntale a sebelatane ni tumele a sebelatane basite o ko ni tuntale ora ala duma kuma ya okoson sama kuma bana ako alito anyama o ko ni duma kuma nada ako ubake ala kamajira brana ni yelema kake sama kuma la brana o wele na kala yankene bulum flari o atunta di labra yota o labrali o yedia boyale o ko labrali kenya mdusa labrali o kenya flali ka ake kamaile labrana ni akonda duma kumanye ka ake kamaile labrana ni na akonda duma kumanye o wele ni okoro akone duma kumalle nya irondo ya akone duma kumalle irondo kamaso kodoke anifa anina anitami ko be duma kumalle oro duma kuma fla la nyombe we bere la ale do o ba ke ale di yele man ka ke kamay labra be o le nya fone irondo ya aba ke le mana ka ke kamay labra ni akonda duma kumalle o irondo ya ka ake kamaji labra ne ka ato kamaji labra ne ma ni akonda sama kuma denye okoro ni sama kuma den ni wole okoro anda to anyama o yomi anya fo ngala ko aynya me kar ko alumana wala alteya wala alsira serero o una nyoro andi a haklito yoro anya jere akoko jantondo nuni anuni ayini aun be tun kakan kake mafare di tumbalido oro kafuko nu ani anu iko mi yala nyame kani nu anu ani ai ani aun ko bela de tun kakan kake mafare di tumbalido kamaso ango ni tumbalile ay mafalale ko ni ko ulfana ye alta nyina bota gbere de ulfana ta nyina bota gbere de ya kamaji labrane men koni ye labana oye asu kelema kono kalale ni akonda anye kuma de gbere damnala kake kamaire labrane ni odo walaki okodo afoka ko amro jatimna ay tumballe wodi anu fana tumballe wodi ayi fana tumballe de amu fana tumballe okodi tumbali wulu kan ka mafale koroma okodi alabra ko so yang wotane munema kama so yalom ni kala prosi numeni yalom hali nutuma fra akan kama ji men dron blane unna uka wasake unye jama yafo uka wasake unye jama yafo kodi antlana ka jama ya lan lu ko blala ole nudi ukoro handi muno ale kelempele atrete ne wolo yima ale kelempele ni ka jete na fana anu men fana ni halbi an ye jama le di kaba jama langra la jama lamakala an ye jama le kaba wo jama lan fana ne akane oro ama foi tiama oro uda bode men kama dron kake tumbali wa ani ai yalo ai meni o fra ale kelempele muna kama zoro la le droit ile manaka ke yadia iko mi sila sia aluye na ayena woro anu wala nu
ani o kɔrɔ le jamaya le an ni kaban yi fana jamaya la ne o de ka fara nin kan o ale kile pere anw fana bɛɛ k'a lɔn k'a fɔ ko lu umɛ ni o ye lula surunyane ne di lula surunyane ne o de a don a faranɛ ale an kile pere ne kan yo min a ye an dɔ y'a ɲamɛ ka di o rɔ an ni an hakili t'o rɔ ni alu fana kɔnda duma kumaden ye o kɔrɔ a fɔ ko nu fa tɛ sɔn nin kosuma nu fa tɛ sɔn nin kosuma n'i kɛra o sɛbɛla y'a sɛbɛla de k'a fɔ ko nu fa tɛ sɔn nin kosuma i t'a fɔ ko nu fa tɛ sɔn nin kosuma bɔn o fɔ kuma ne an na k'a dɔn k'a fɔ se ko n fa tɛ sɔn nin kosuma o de b'a kan ko nu fa tɛ sɔn nin kosuma nu fa ba mun kosɔn i na ale lu kala kama ye labara ne de yan kama sɔrɔ kamaji wɛrɛ bɛna na a kɔ nka i na nu fɔlɔ kɛ mɛ k'aw de o kɔrɔ k'a ko an nu fa tɛ sɔn nin ma an nu fa tɛ sɔn nin ma kama sɔrɔ ni ka i ban k'a fɔ ko fo i b'a sɛbɛn ka ban k'a fɔ a fɔ yan a dɔn ko an nu fa tɛ sɔn nin ma bɔn kuma o ye fɔgoyala le n k'o dɔn ka bɛn kamaji fila la ɲɔgɔn bɛɛ ma o rɔ hali bi an ye fana o ɲaale ani anw o fana y'ale ɲɛ kelen pe o de ma an ni an hakili to kɛɲɛ o rɔ a ɲɛ jɛrɛ ma kuma ya yɔrɔ dɔ kolon natɔ ɲinu dɔ kɛ an bɛna siyaman fɔ tɔ nɔrɔbila dɔ tunta ani tunbali ani kamasire ye ɲɔgɔn kɔrɔ kala yɔrɔ min dɔ kɔni a y'a fɛ i na minnu kɛra n'aw de ni nɔ kɛra lɔnna dɔ wala ni nɔ kɛra lɔnna a na to ne bila yɔrɔ dɔ o dɔ i y'i jija ka sɛbɛ ka ɲa a ko ko kunun sɔgɔma nka nka n wuli joona nka n wuli joona kɔni t'a fɛ ko nka ne wuli joona yala o tɛ se ka fɔ kamasɔrɔ n ye tunta de ye o rɔ ne man kan ka bila yan nka n wuli joona wala n ye n wuli joona ka n ma kɛta lo kɛ don kɔrɔ o kɔrɔ na devoir lo ka n ma kɛta i t'a fɛ ko ka ne ma kɛta kɛ de ka ban ka n kana bɔ n'an tɛ ne ma ja ale fana sɔrɔdale wulila ka wa da kɔnkɔn a dɔɔni ma olu ka ɲininkali kɛ ko jɔn ye a ka da kɔnkɔn min kɛ a dɔɔni ma a kan ko oromɛ ka kan ka bila yan n'i bɛna bila yan ni k'a fɔ ko wala n'i bɛna fɔ k'a fɔ ko ne wala n tɛ wala n tɛ a b'a fɛ k'a ɲini dɔrɔn ni dɔ kɛra ɲɛ i la i bɛna min bila yan o bɛna lɔn o ma ba a k'a lɔn ko k'a lɔn ko o k'a lɔn a kama a k'a lɔn ko o y'a fɔ min kɛ o de k'a fɔ ko ale le a ko a kama olu kan ko i ye jɔn kɔ an dɔn a kan ko min fana di bɛɛ y'o bila ye bawo a tun ka kuma la lɔn a kuma kama o kɔrɔ i da kɔngɔnna mɔgɔ ma i kɛlen k'a fɔ ko ne ani i ye jɔn kɔ ile ni mɔgɔ bɔ kuma fɛ o kɛra le ni alu ka ɲɔgɔn kan lɔn a ko n'alu ma ɲɔgɔn kan lɔn a diyagoya le de ale ye tɔ fɔ sɛbɛnni ɲɔgɔn lɔn tɔ nɔrɔbila ye fɔla le ni mɔ ka mɔ lɔn wala ni dun b'a lɔn o tuma k'a fɔ suɲɛ kelen an tɛmɛna o ka ɲɛmɛ ka a tɔ de a ma lɔn kan lɔn o ka dayɛlɛ o na dayɛlɛ la ka a dɔ bɛn kila kama ka a dɔ bɛn o kɔrɔ de tɔ nɔrɔbila de fana kan ka bila yan tunta b'a tunbali i komi an bɛna ali ɲɛfɔ kalan o rɔ mɛ ni bɛ yan i y'o bila yen n'an tɛnɛn ka o ce ko o kɔrɔ n'an tɛnɛn ka o lɔ kira la k'o lataa yɔrɔ dɔ taa a fɔ i kɔrɔ wala alu kɔrɔ a ka di ka ɲa susuma i ye dɔ bila yan mɛ ni bɛ yɔrɔ nin ma ko alu ni a ko ni ka ɲa susuma ele jira nin karanto ni i sera o kɛla k'a fɔ ni kuma bɛɛ n'i ɲɛna tuma min na i y'a lɔn k'a fɔ k'a bɛɛ la an se k'an hakili to la a ko kuma y'a dolu sɛbɛ i yɛrɛ ye i la sɛbɛ wala dɔ ka tɔ nɔrɔbila bɔnɛ ɲɔmalu tɛrɛ a dɔn ko sisan fana i dɔ ja i kuma y'a dolu sɛbɛ i ye a dabɔ a kama i kuma y'a dolu sɛbɛ i la sɛbɛli wala dɔ
ye atori to no bla dulu labara ado anya jiri dema aha sise ko mi amra ban to no bla la ko do menem to ye janto ndo le akoko janto ndo few to ni anodo bla te na la katunyo na kumaro nkoro kafoko ne mamadi o tekela o kala yoro mendo o sidna goma akoro ko to ni anodo bla te bla benanyoma bla la nyona kumaro nyasusuka no manya keko few fo soyike to no bla lema atumbali fana kani okoro akaganka ke to no bla tumbali oho okoro mledi ni afura kafoko mamadi yalo mamadi me wodi ne mem to ko mamadi yalo kakan kabla mamadi le noro wala ne kakan kabla mamadi le noro oko ni alfla manya foko so kala to no bla le foloma atumbali kabanga to tunura oho sadi lo kafuko to no bla taridi bon to jire foli na lamtu ka kuma le dogbele ka adoka qualifier kanya oho bo ne mamadi so kana ne lema ile cabinet so kana ile lema ale karisa so kala ale ma kasro no afone ne ko ulie bla la to le doro ko ni kal fly européen dia ko ya focus so to no bla le ma ka la ban to jire ma ko di te sala ka ko mamadi ne wala cabinet ile wala burama ale ya ke falate kana to di ko dokana li buluma sa yo ne sumawro ile sonjira ile sumawro ile sonjira yalo ni ye man do fa kono sigifli yoro alla sigifli yoro ma a fo men kala sako keni deni wala chewo dewo yalo tumadula e ba wala prosi agla dulinale yomi ni ani wo ko oliye to no blale tunya ni wali kanule abese ka ka wali bo kan be ni ala ko dado be nyale o ko son français kando a flaka ko pronom démonstratif o sebe e ko mi moye il allait calamendo o na jati la to no blale ko din ko la jati lo o na kala komilane akoko oliye komilan wala idala ne di masulinyado ani wulala e ko bi ni ibulo lo la bena ka ko ni wala ni wala ka ko in la suya buluma ani bo ni wo o majama wole o ko son aluni alla feira na yesela fola katunyona me ay la ka foko alini to do bla tekeleni kama son aluni alla feira na nu o sela fola katu ko mi keni imaite yalo ansone kele floma kasron no ni to do bla le a fola le ka foko ne mamadi ka so to do bla ma bon nata da ko to no blale nini wala to no blale odi atuni fonya oka ka ko cheni ninje ko no bela nata tumadulla anya franco ninje ko ni cheni ko me alwani bulu ya bele ka aida cheni mai cheni mai akenya wole ke ani to no blale kana pesa ko no bela ta anya fla yoro dul fla ka ko ninje na nyato yoro akoko wole kosom ani alla peira na nu yesela fola katunyona yo antemne akan janto dodo nyame kan fana bawo idali sungundo ko mi idali nature ro bolo ko ine thomas relane lola ala ka afosa ko ni ni ele feme ida godo ni alukra keneka dari kenemena samo di se ka ila peira ta yura yi bolo ko ine lo ala akara amasunya ne gila wala mabone gila ka ko cheni wala chewo hali to ma ala to ma fo komintuma o komto o gona ni blo ko ne fana lo nala hali ibise ka ato ire fana labbe ka to ato fo bali fo ka ko konni wala o wole akala komilan ni o so ibise ka foto ko ni ani wo o wole sela fola alla komimba to benen ko okoro kominkala femena okoro yibulo lo la femena o tene okoro ka boye irisika ni o tronfo kaso yibulo ko ne lo na la do adisika lo fra ko ni o te alto no blalu di utuma ko ko ate alto no bladi wati wala de bawo adise lawla ka alfo komila no fe ko cheni ani mamadini okoro le ka foko ina ala bela le dron ka be ko yibulo ko ne lo na la
ko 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 ta kala ton bla mu ko son ina men la bilawdi e se ka fo fasay katibila ko fe janto do gure ako ko klina toni furubato kamasre ko mafando klina to ani furubato ko kamasre ko mafando yala amra klina to fo ko klina to fambaye menyo nale o ko an klina to meni mamadi ibrahima kalu ani fingen le femulu ani klina to fe na bi ko be menyo nale ya mena tila nyam ga kan ka fote memba menyame fuko o sretene la madro to si ka fuko bala ay fala men ma ko bala ulu bala le mena tuma be ka ko bala koni bala ni bala o bela denen tane subunen do le ma julumani koni afo ka ko bala o fone klina to seria buluma bo alaban labrande koni afo ko bala o fone fudu ba to seria buluma koni o jet la ro ko me asingane ne koni afla fempe menyonale muna kamaso bala e fala mema o tana bala la nala bala fana e fala mema o tana bala la nala bangali ni bangali ye fala mema o tana la bangali bangali ye fala mema o tana la bangali la nala bangali fana ye fala mema o tana la bangali la nala adama ni adama igome hakila nim fla bela dina dulbra adama o fala mema o tana adama la nala adama fana ye fala mema o tana adama la nala ko le ka ko menyonale o ro fin fixile atayela mana brema ani brema ulni alunyon do menu taye gbero wole ulu sebe diagoyala alumenya ukan basa nyeslaima salu kana basa nya susuma uranya njato kenya akokonka mamadi ni ka fo le saka ko mamadi ani mamadi kante damfra boyela oni asulula menke wole ko be ke kleni ikomi kante damfra boyela ulla ka ko mamadi ani mamadi iko mamadi jani ani mamadi breke yala o fla be mamadi le ko na fonya boni nyoma ikomi kanjire ma kodofla laula do madam fra bosuzu fana lala o ko son woye asignale bolo ani kuma de mentu ni nyona wole ko be ke kleni koni alutu tuma kuma ya do tamma kuma wala duma kuma nye akamaji labrana ye asu kodo kala leuro duma kuma tundo ako andi ha mitoro krenato kamazre labaye kan labrale dituma kan labrale kado oro pembe na e krenatori ko labaye kan labrale to kado ko menyona talu ni furubato la kleane menu yina bone akoko fu menyona talu okoro muneli andena mena la fla ka sama ka ko bangali ka mafa andena mena la fla do fra ka ko kramo ka mafa odolu yanka olu kodolo teliabulu ma ikubi ndazo kramo me molu krana wala ka fose ka ko bala okodole ka fo ko subone me waro amante se ka fose ko muri olu fembe wori ne aluma fane yala odolu ye furubato tanene le kanari ko odolu ya mulu kodolo koni komi menyo nale ukoso ni ko men laba mafane yo to tente kamasro menyo nale kilinato ba ulu laba ye mafalale urubato be labanza ulu kamasre ye mafale ni kode ale laban labra ye akoro yele manale ni ka ale labra ye komi kilinato lu nyame kan akoro yele manale ka ake maflidi ni kelito te ka ke maflidi ni kelito te adi yo mo ani mo okoro ayikala mafridi le nataga kuma de meye tebe kuma de nte verbu ye mengono kuma so ye mengono bo ni kuma so ya kono adi ke kelitori okoro ni kuma so ta kono iba pempe mafane furubatoro na labra da dron utuma adi ke mafridi wala kuma so de ni kelito ya kono nka ni kuma so ya kono obake ayikala atodi kuma so le di koro utuma alama fa kelito ya le kola o kelito lo alu ye kelito la ma ali te feni modi blo lo mena iko mi boli kata du kono antana sila ka boy ka ambulo mara bon hamate sigi ki sigi bemude ka wala kulunga wala silanga ante se ka siye ko ni anya ka keni de toy ora no labra na dron ni alkuma so le fala wala afla be nyonfe okoro kuma de menu isani toy aro kelito aro yimi kuma kama so ante se ka go kuma aye to jire le di yomi anye alune manga me menani
alu ne kuma kan menani oro kuma le o ani fana nye kuma la wala nye kuma la oro ni ko ka ko kuma tengono ina kuma le mafilla fana ni ko ka ko kuma keni to le muna kama so ndafu ye ke ko kuma ibla memma kuno ko yu kuma donen fote oro ay fana kuma so ya bulo le barana oro alu ye to tedol le o ha te to jire do adama alu te ken to jire do adama oni aw fla be lo klemi oro ni amra se yente kabe mangtulu nya polima ani le hala menu denala andi dan ale taro ale sidabra la loyete nala sona siri andi adamna mangtu sidama anye albera denen fola pode kana sla kefo oto ni kali me gra menfe o se ko kemto andi jo aba ani jo karamo ni ngaro bento kum namu neka kuma min fola soro yang anga do soro ko amba fo dam ani ang na do soro je ko mo mo ni be yoro mina mo sisa ni ko mo mana wo kuma kan na tulo ko don hakili la abege ko mo free mana ko sebe abo ko dinna nama ko sebe ya sisa wo be abesika ke abesika ke anin do nunu an nol bebe ke korginu jogdi wo mo kiliye do fanan ko fanan soro ganyin ka kodo mi soro mu ambara Gambia anna Senegambia area Gambia Guinea Bissau ani Senegal amba foko mi ko Ali ambara wobe sikake fene wobe sikake tumbalile tuntale nimbe tunta kela tumbali kela amba fo ntelu amba fo tene and then wo ni akalo gede mo kote ni mo kote mu amba fo itelu and then be iminke kuma nyoti mina wo ike nga kama jile barninga abege tuntati ninka kama ji ninka mbafe ka ge tumbali ye mbafo itelu manta malo fo wo kube ifundo to bankal akola je kelengelen ikomi ankasia ya meni ya fala ka ko jamalan kala yalo ni an yalo we fala yoro chama ko ni mo men fana odi yalo fana fala yoro chama ko ni mata yoro le iteka la fala ma ko ni hakila membe tuluma lo ne anna kranka yoro ndo ya dulu bi an ya kala ma yala mo yamba meni a fala ka ko mo odo be kene kaya no do be kene kaya wa kambote Anu afala tunale. Anu afala mo. Voilà. Kramo damfa kabo atodi kankan tribi fanfela oro kana uru kana se kirawani katini wa dajile dana ko do wujile kono. Ube ya afala ka ko mo. Yala ngongo mo wo mafili mo anumra mo fonya ko ko maka ko mo kabe anna kama sire kranyama afro ko mo ila ko mo ma fezro ogoro ka ko amma fezro wote le fefe ila zro tomorrow ele ma faida ni yemfa fela mandenkalle mabando na inyondo ka alame odo te ibe ka kala matama sitaro odo ta be le fasai ambe an fola nyame ka jo ani anu ani nu ulfana ye mo fala onyale ka pififi ukora ika mo fo ika amfo ika umfo anya be famuna ukora le wole ngokran ni re diala utuma seyri ke abela de kala makanya oro hali ni tara yoro le basantaro e bisika anya gari tamatire tise
oro amra motafo ali mutusa yala amra fo ka fo nkoro ani se ka sebede mayele man sira la wala sira ta o ko ni kama sire mayele mani ubelema yala anya fo megla ko ntelu yala o kelempe nte anya da na nte ma yala nte o kelempe nderi o kelempe nderi ika kuma ni ege bon sisan akecho ni ne atumbalidi kuni nigra tunta kala nigra jamaya kala ntelu ukoro le ka ko ndelu ufuna koro le ka ko ndelu ibela tene fala man ka jamana lo ndelu ukoro le halbi munu ndelu men fona ni bela tene tumballe ni Kenya ni ka ndelu akoni ni ya pesa ka ke tunta bo tumballe ni ore da ko ndelu bo sise ndelu meni abe ni ibena samma kuma di akofe ni ibena samma kuma di akofe utuma ibe ni to achoyala ni ibena samma kuma di akofe so ndelu berige wala ndelu berige le mamadi ndelu bari kuni ni ibena fole ka ndelu fa Imai. Normalement, ni ka ni wo ani ni wo ga tuntale. Ni ka tumbali. Afam. Koni tuma siama atori yalon anno ajate na la kai wati yula ka wo nte wala nne woye unne tumbali woye tumbali le. Ora nigra jamaya kala jamaya be damna bon ne kosom la sunyali buluma kan la sunyali ko no sabe ni kan telu fo basite ko ni la sunyali de nane ndelu ni la sunyali de nudi do tan ndelu wole ka lubla tumbali menla ko nan dan jato kamasre ko kamasre tayela manade adijo Nigali. Voilà, Kramo, Ibosa wala dame. Kramo. Namu. Ibosa wala dame no, yemi Kramo danfa kafa ko ntelu. Yala abebe ko sebe di dowa. Yala anka kanka memfa mun kokoro yala akonne kwanye kumade na barra ubele ngo kumade ni. Etro kuma ola. Kumade nyima ne ye iri nyane taka kanyimane toye. Mama yon granny yon. Anya hakrito yoro kanya. Nigali. Kramo jama lam entre fola sisan. Anu fe an ye bede jama lam fana an ye I fola endo ka I sama. Kodi. Kafo kafo ngo I. Pinga ime odi anna la bedile kalaye. Me ya kalanya ngo I akalanya la yomi anya ili sabana kurante I sabana anna yale labila kama so afo kafo ko alu yalo alu kelempe wole aidi. Iko ige. Ayi. Bon, ani alu kelempe le vrai aidi. Koni bawa lona mulo kafo ko gbede we aledi kafo ko amana. Koni watna ngele wala anye sila akala ko imana. An safla fse kafo ko I adike gbede koni kakama jila bra nemlala adiko ko imana. Bo ilu mana ko imana. Imana meni jo. Bon yani I bela dene ye yalo ye sirata la mali sirata la ma okoson
ni ka men ka fo ko mbari malo mbari yalo na fo ka ngumbai na ka ngumbai Madre, andi yala be kake mbeni kani kembeni fokra ke mbeni usayo mbarinke noro ukurole mbayinkele kuni mbarinke kanire le tuepiu ya be megala ulena yala bela ironi loya utuma if labra nyos roro ko so anyo samana la maila no te samana te oro kuro ko ilumana ukuro ko imana ilumana bon lani ye keme kala yadi ukuro imana anya hakikoro samana bete samana di bon tumadulla atodi ya ile manale kake samnadi kafna ile manale kake samnadi adijo amranya ni jokram adi ngate alori utuma andi bitala loyente ka barkabla bela de nanye halbi no andi hakato birle ni badenu fe kamasro kunu amma se ka krange amadi ande jilenye muna kamazo tumari woron lale kene kuma la kunu ne malo feu ka fongo kran tumari se ka so kuma mapa oro ko hakata yi aketi fe kromo oro mera mabrali di kramo atode almami ma otuma ka boka ni la kunu ani jo kramo ama ande jo ani jo radio sabate kramo yokulunje Kulunje do. Kulunje kramo ba